أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله على الدوام، ثم صلاته مع السلام على سيدنا المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, я Аллагьу Таала къабул этсин бу биз этип турагъан бары да амалларыбызны. Уьй агьлю болуп, семья, тухум-тайпа болуп, юрт агьлю болуп, бары да гележекде бу биз этеген ибадатлар берекети етип, къыйынлы къыямат гюн нюр болуп табулардай болсун, я Архамар Рахимин. Къардашларым, Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا، ولو أن أهل القرى, эгердим юртну агьлюлери, яшайгъанлар, шагьар, башгъа тюрлю бары да бусурманлар, آمنوا, иман салгъан эди буса, آمنوا, Аллагьгъа инангъан эди буса, иман да салып, инанып, гьакъ герти кюйде Аллагьу Тааладан гелген бары да бу борч затлар бойнуна алып, واتقوا, Аллагьдан да мекенли къоркъуп деп айта. لفتحنا بركات من السماء والأرض. لفتحنا, непременно деген маънаны алабыз. Аллагьу Таала айта: мен ачарман олагъа, иман да салса, инанса, мен олагъа ерни, кёкню бары да берекет къапуларын ачарман. Кёкден бир нече ажайып кюйюнде берекетли янгур явдурарман деп айта. Ерден берекетли арив емишлер чыгъарарман о халкъгъа деп айта. Иман да салса, къоркъса деп айта. Иман булан биз ораза да тутуп, Гьакъ Таалагъа къуллукъ да этсек, Аллагьдан къоркъгъан гьалыбызда бары да затны берекетин Аллагьу Таала бизге бережекге шек ёкъ. Башгъа аятында айта: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Аллагьу Тааланы рагьмусу, Аллагьны гючю, Аллагьны сыйлылыгъы алай адамлар булан, оьзлер къоркъуп Аллагь учун герти ибадат эте, ва дагъы да мухсинун, яхшы къылыкъ булан тура. Арив ишлер эте, Аллагьу Таалагъа сюйкюмлю амаллар эте, амма Аллагьу Таала шуланы уьстюндедир. Даим шоланы ишлерин къурашдырадыр, ишлерин онгарадыр, не зат тилесе де Аллагьу Таала шо халкъгъа, къавумгъа бередир деп айта. لو يعلم العباد ما في رمضان لتمنت أمتي أن يكون رمضان سنة. Расулуллагь гьадисинде эсгере: эгерден бусурманлар, мени умметим биле болгъан эди буса, Рамадан айны ичиндеги сыйлылыкъланы, гьар бюртюк, гьар тюшеген бюртюк, гьар савабына ерли мунча уллу, нечик ажайып кюйюнде Аллагьу Таала распределил, салгъан, бёлген, пайлагъан, бу бары да пайны биле болгъан эди буса деп айта адамлар. لتمنت, непременно пожелали бы деген маънаны алабыз орусча. Сюер эди мени халкъым, миллетим, умметим деп айта. Савлай йыл болуп тургъан шу сыйлылыкълар шу ай деп айта. Ай, шонча да кёп сыйлылыкъ тюше шу айны ичинде, гьатта сав йылгъа бёлер дей, сав йылгъа пайланар дей деп айта. لو أذن الله للسماوات والأرض. Эгердим Аллагьу Таала ихтияр берсе етти къат кёкге де, етти къат ерге де деп айта, أن تتكلما, шолар сёйлемеге ихтияр берип къойса деп айта, لشهدتا لمن صام رمضان بالجنة, шолар шагьатлыкъ этер эди. Я Аллагьым, муна шу, шу, шу къуллар ораза тутду сен учун, ач, сувсап болду сен учун, шулагъа Аллагь женнет бер деп айтып, шагьатлыкъ этер эди деп айта. Етти къат кёк де, етти къат ер де, къардашлар. Биз санамайбыз бизин бары да саныбызны. Биз айтмайбыз биз юрюген, не этеген ишлени, янгыз кёк де, ер де шагьатлыкъ этер эди деп айта. Ойлашайыкъ, мунчагъы биз гиеген опурагъыбыз, сёйлеген халкъыбыз, юрюген масжитибиз, даим ибадатда оюбуз. Бары зат шагьатлыкъ этип йиберсе биз этеген амаллагъа, Аллагьу Тааланы алдына нечик уллу пайлар, къалалар, бав-бакъчалар тюшме тарыкъ, къардашларым, бизге. Эгер алсакъ, къардашларым, ораза деп айтып, янгыз просто ач туруп, сувсап туруп, биз айтдыкъ, бар гюнагьдан сакълыкъ гёрмек. Гиччи буса да, бизин гёзюбюзню алдында гиччи ибадат буса да, Аллагьны алдында уллу болмакълыгъы, сыйлылыгъын айтдыкъ, эсгердик. Гьали бир ажайып этип гирип охуп къарайман, тергеп къарайман. Греческий болсун, древнеегипетский болсун, башгъа тюрлю персидский учёныйланы, алдагъы Пифагор йимик философланы, буланы бир голоданиясы болгъан. Булар 40 гюнлер ач тура болгъан, бу философлар. Бираз древнегреческий, алдын гетген затлар. О заманда да Аллагьу Таала ачлыкъны борч этген насара, христиан умматгъа да, ва бу мажуси, башгъа тюрлю тайпалагъа да ачлыкъны борч этген. Амма бизин уммат етгинче булар, философлар, ач тура болгъан. творчествосу развиваться эте, гьакъылы арта деп айтып, муна бир ажайып къайдасы. Амма Аллагьу Таала буса бизин умматгъа борч этип салгъан, просто ач турмайбыз. Бизге язылып тура бары да ибадатлар. Бу бары да учёныйлар, лечебное голодание деп айтып, Вавилондан башлап, инг де белгили ер Вавилондан башлап, бары да ач тура болгъан бир мезгил заман. Бу Аллагьы ёкъ буланы, Аллагь учун тюгюл, ач турмакъны пайдасын айта булар. Амма Аллагьу Таала бизге ач турмакъны бары да, очищение деп айтайым, сердечно-сосудистый системада къан айланмакълыкъ, уже башгъачалай къаныбыз айлана. Бир рагьатлыкъ геле къаркъарабызгъа. Бары да затыбыз, бары да токсинлер, бары да яман нас, аврув болуп, шу айны ичинде бир тазалана Аллагьу Таала берген бир адатгъа гёре бизин къаркъараларыбыз. Бир ажайып хабар ёлукъду китапда. كان مجوسيا, бир мажуси адам болгъан. Мажуси отгъа къуллукъ этеген. Аллагьны инкар эте, дайым отгъа багъып, шу от сёнме къоймай, отгъа къуллукъ этеген адам болгъан. Бусурманланы вакътиси болгъан. Умматны, биз уммат башлангъандан тутуп, шу вакътиде болгъан. Гьикаят. Бу адам, деп айта, Рамадан ай гетгенде бек гьюрметин сакълай болгъан Рамадан айны. Ай, къыргъа чыгъып ашап, булай зат этмей болгъан. Уланы, баласы чабып айлана, бусурманлар арасында ойнайгъанда бир экмек кесеги алып ашай, емире туруп айлана. Тартып алып, къапаслап муну, деп айта, неге сен бусурманланы гьюрметин сакъламайсан? Неге сен бу Рамадан айгъа эдеп этмейсен, деп айтып, урушуп тартып алды, деп айта. Адашгъан адам. Англаву, понятиясы бар, Рамазан айда ярамай ашамагъа, халкъны алдына чыгъып, бусурманлагъа эдеп эте. Мажуси, Аллагьы ёкъ. Артда, деп айта, адашгъан чы бу. Бир алим гиши тюшюнде гёре бу адамны. Аллагьу Таала муну тюзлеген, бир нюрден халат да гийдирип, женнетге гире бу. Тюш гёре бу. О адам сав. Тез гелип бугъар айта. Бу айтгъан заманда бу мажусиге бу айта: «Валлагьи, мен де гёрдюм тюш. Магъа да гёрюндю шо тюш. Мен тюзленме сюемен, динни къабул этме сюемен», — деп айта. Мажуси, къардашларым, отчу, отгъа къуллукъ этеген адам бир гьюрмети саялы тюзленди буса, биз, къардашларым, намазлар да къылып, оразалар да тутуп, гьакъ юрекден Аллагьгъа аркъа таягъан гьалыбызда ибадат эте бусакъ, бизин ишибиз не болма тарыкъ? Валлагьи, ант этме къоркъмайман, бизге женнет бар, къардашларым. Биз Гьакъ Таала айтагъан кюйде турсакъ, аз зат буса да бир мискъала зарра чакъы юрекде иманыбыз болса, шо имангъа таянып, мунда негьакъ жыймай чы Аллагь бизин. Негьакъ бермеген чи иманны бизге, негьакъ бермеген чи бу исламны тазалыгъын бизге, къардашларым. Альгьамдулиллагь, альгьамдулиллагь, альгьамдулиллагь. Арты-ахыры битмейген макътавлар Аллагьгъа болсун, къардашларым. Юрекге ол нюрню салгъан сонг, ол Мугьаммад сыйлы Мустафа алайгьиссалату вассаламны умматындан этген сонг, Къуранны агьлюлеринден этген сонг, Аллагь бизин гечме сюе чи, къардашлар. Валлагьи сюе. Гечме сюймей болгъан буса, бизин жыймас эди, англав да бермес эди, бир албагьлар этип къояр эди, къардашларым, бизден. Амма Аллагь этмеди чи. Даим шюкрю, макътав Аллагьгъа лайыкъдыр. Даим Аллагьгъа шюкюр этип турма тарыкъбыз, Аллагь бизин танглагъан ва сыйлагъан, бу ёлгъа салгъандан башлап. Гьали гирсек, гиришсек оразаны масъаласына, адам ораза тутма кимге борч деп айтып сорав тува. Бусурман адам шексиз, гиччиден тутуп, гиччи йылдан, гиччи яшгъа уьйретме тарыкъ, 7 йылдан башлап ораза тут деп айтып, намаз къыл деп айтып. Борч болагъан вакътиси булугъ акъл деп айта, гьакъыл-балыкъ болмакъ, етмек, 14 йылдан оьтмек. Яда бой бузулмакъ, къумукъча айтса, бой бузулуп, къыз яш болуп, улан яш болуп, биревлеге 12 йылдан борч болмакълыкъ бар, 13, 14, оьзю етегени 14 йыл 6 ай деп айта, 6 ай, 7 ай, 8 ай, 15 йылгъа чыгъып да гете. Муна шу кёпдей биз подростковый возраст, борч болагъан вакътиси. Дагъы да аль-къудрату аля ссавм, гючю чатмакъ. Инвалид бола, не билейим, ашсыз туруп болмайгъан адам бола, ашкъазаны, оьзге тюрлю аврувлар, ашамаса болмай, яда дарман сепмесе болмай, тыныш гелмей, шулай вакътилерде Аллагьу Таала гече, тёлемей бу адам, хронический заболеваниялар, булар капарат берип къоя. Рамадан айда авруп къалды адам, не билейим, савлай ай операция болсун, башгъа зат болсун, бир жума болсун, бир гюн болсун, ачма тюшдю. Шо адам Рамадан айдан сонг тёлежек, капарат бермей, йыл гетмей туруп, шо тёлежек. Битди, шуну булан къутула. Муфтирату ссавм деп айта, аль-имсак. Не затдыр ораза деген? Ораза сакъланмакълыкъ. Бары да ичге гетеген затдан сакъланмакълыкъ. Муфтирату ссавм, ораза бузагъан затлар, жидкость, аш йимик яда сув йимик, ашамакъ, ичмек, дарманлар йимик, любой отверстиеден, тешикден гиреген зат оразаны буза. Гьатта ухочистка болсун, яда буса бурунгъа бир зат сугъуп, гайморитге бир зат тешмеклик ине болсун, яда да каплялар болсун, мундан гетсин, авуздан гетсин, къулакъдан гетсин, не зат буса да дарман тёкмеклик, не зат гирип къалмакълыкъ оразаны буза, без разницы. Бир капля болсун яда бир вещество, бир зат сугъуп къойсун. Муна шу затлар оразаны буза, шулардан сакъланмакълыкъ бизге борч болгъан. Гьали эсгерейик, къардашларым, сав Дагъыстанда тувгъан сорав. Бу янгыз мени соравум, башгъаланы сораву тюгюл. Таравигьлени арасында охулагъан азкарлар, тасбигьлер. Субгьаналлагьи болсун, ла гьавла ва ла къуввата, салават, дуа болсун. Пайхаммар этмеген чи деген ой тува. Пайхаммар этген, бу аны охумагъан, сиз неге этесиз? Бу азалдан алимлер салып гелген адат, къардашларым. Ай, неге салгъан? Маънасы, олтуруп бош ёммакъ сокъмасын, бош ёммакъ сёйлемесин, Аллагьны эсгерсин деп айтып. «Иза анъамаллагьу ала абдин ниъматун ахабба ан тара алайгьи», — деп айта. Аллагьу Таала адамгъа бир ниъмат берген заманда, ал адамда ниъматны гёрме сюе Аллагь. Опуракъ болсун, арив машин, арив уьйлер, бай яшав болсун. Аллагьгъа шюкюр этип, арив яшагъанны сюе. Инг де байлыкъланы уллусу бизге берген ислам дин. Шу ислам динни адатлары бар, ислам динни сёзлери бар, ислам динни къайдалары бар, къардашлар. Шо къайда булан биз, альгьамдулиллагь, яшап турабыз, бизге алып гелип берген кюйде, уьйретген кюйде бары да алимлер. В кавычках деп айтайым, англавсуз адамлар басып кнопканы да ягъып чыгъып, бу зат бидъа, бу зат ярамай, бу затны этмеген пайхаммар деп айтагъан сёзлер англавсуз, гьакъылсыз, илму билимсиз адамланы сёзлеридир, къардашлар. Гьали далил деп айтайым. «Фастабикъул хайрат», Къуранда Аллагьу Таала айта. Бирев-биревню озугъуз, яхшы ишлер кёп этип озугъуз деп айта Аллагьу Таала. Биз охуйбуз, «Ас-салата жамиат» болсун. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Бугъар далил бармы? Пайхаммар шу ишни, шу сёзлеге далил бармы деп айтсакъ, «Ла къуввата илла биллагь канзун мин кунузил жаннат» деп айтагъан пайхаммарны гьадиси бар. Бары да токъташгъан. «Ла къуввата илла биллагьны кёп айтыгъыз», — дей пайхаммар. Неге, бу канзун, бир уллу женнетни жавгьар ташларындан бир ташдыр, байлыкъдыр деп айта. Женнетни байлыкъларындан бир байлыкъдыр деп айта. Таравигьлени биз арасында айтабызмы? Айтабыз. Салаватны айтайыкъ. «Ман салла алайя салатан вахидатан». Ким магъа бир салават салса, Расулуллагь айта, шо адамгъа Аллагьу Таала 10 салават салажакъ деп айта. «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» сёзлени алайыкъ биз айтагъан. «Субгьаналлагьи адада халкъигьи» болсун, «ва рида нафсигьи», яда буса оьзге тюрлю шуну булан байлавлу затлар, «бакъиятус салигьат» деп айта. «Вал бакъиятус салигьат хайрун инда раббика савабан ва хайрун амала» деп айта Къуранда Аллагь. Бу бакъиятус салигьат деп айтагъан сёзлер къалагъан яхшы ишлердир, яхшы амаллардыр деп айта. Гьеч бир инсан ёкъдур, Расулуллагь гьадисинде эсгере, оьзю шу сёзлени эртенден башлап айтып башлагъан адам, шондан сыйлы адам болмас шо гюн деп айта. Гьадис пайхаммарны, бары да токъташгъан гьадислер. Не затдыр бу бакъиятус салигьат? Зикруллагьи таала, Аллагьны эсгермеклик, бит тасбигьи, субгьаналлагь булан, ват такъдиси, ват тагьлили, шу сёзлери булан Аллагьны эсгермеклик, прямым текстом, прямым контекстом указано деп айтайым, Аллагьу Таала Къуранда буюруп тура. Гьали биз айтып болабыз, я, пайхаммар этмеген чи буну, охумагъан таравигьлени арасында деп айтсакъ, пайхаммар таравигьни бир керен къылып жамаат булан, сонг къылмай токътатгъан, борч болар деп айтып къоркъмакълыкъдан, ай, инжитмейим, халкъгъа бир намус салып къоймайым деп айтып. Умар асгьаба гелип, арив бидъа гёрсетген. Бидъадан мурат недир? Янгы иш. Асгьабаланы этген ишлери бары да суннатгъа саналына. Умар асгьаба талпаны жыйып, таравигьлени къайтып башлагъан. Алимлер геле, геле, геле туруп, асгьабалардан сонг дин бираз осал бола туруп, алимлер ойлашгъан, онда куча, мунда куча, сёйлей, сёйлей, межитде сёйлеме гьарам, таравигьлени арасында бош ёммакъ сокъмасын халкъ деп айтып, арив сёзлер ойлашгъан. Сорав: айтса, гюнагь боламы яда зувап боламы? Зувап бола. Аллагьу Таала сюйкюмлю сёзлер чи дюр. Айтмаса, гюнагь боламы, зувап бола? Айтмаса да бир зат да болмай. Тек зувабы бармы, яхшылыгъы бармы? Бар. Огъар бирев де иътикъадыбызда бизин, биз айтмайбыз, бу суннат, бу ерде айтма тарыкъ, бу ерде борч бола деп биз айтмайбыз. Биз сюебиз кёп, кёп иш, кёп яхшылыкъ этгенни. Бош олтурмай, биз арив охумакъны талап этебиз, охумакъны сюебиз, арив охугъанны къычырып охума. «Иза анъамаллагьу» деп айтып гетдим. Аллагьу Таала даим охугъанны сюе, даим эсгергенни сюе. Муъминлер кимлердир? «Аллазина язкуруналлагьа къияман ва къуудан ва ала жунубигьим». Даим Аллагьны эсгере. Олтурса да, турса да, ятса да, булай дёнсе де, къырда да, ичде, бары да ерде Аллагьны эсгере муъминлер деп айта. Муна шу кёп тувулгъан биз сагьат Дагъыстандагъы сорав. Гьали далил алып гелейим, Расулуллагьны вакътисинде Пайхаммар оьзю де этмеген, дёрт де асгьаба да этмеген. Бир асгьабасы этген затны айтайым. روى البخاري وغيره. Инг де токъташгъан китап имам Бухари эсгере. Ва оьзге Тирмизи, Насаилер де алып геле. عن رفاعة بن رافع الزرقي деп айтагъан асгьабасы. Бу айта: قال: كنا نصلي وراء النبي عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар булан намаз къылып тура эдик. فلما رفع نفسه من الركعة. Баш гётерди Пайхаммар рукуъдан, рукуъдан шулай гётерилген заманда деп айта. قال: سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض деп айтып дуаны охуй бу асгьаба. Расулуллагь муну охумагъан. Бир дёрт де асгьаба да охумагъан. Бу къычырып муну охуп къоя. Намаз бите. فلما انصرف, битген заманда, قال, Пайхаммар айта: من المتكلم؟ Ким айтды шо гёзел сёзлени? Ким сёйледи шо сёзню, ким айтды деп айта. قال: أنا. Мен айтдым, мен охудум шо сёзню деп айта бу асгьаба. Расулуллагь айта: قال: رأيت بضعة وثلاثين ملكا. Бир риваятда ثمانين ملكا. Мен гёрдюм деп айта Пайхаммар, кёкден етип гелеген малайиклени бирев-биревню озуп, шону савабын мен язардым деп айтып, 30 яда 80 деген риваят бар, тез чабып геледи малайиклер, шону савабын язма деп айта. Бу сёзлеге къарагъыз. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Бары да шюкюрлер, мекенли къайдасында шюкюрлер Аллагьым сагъа болсун деп айтып, бу токъташдыра бу асгьаба. Я Расулуллагь айтмагъан, буюрмагъан, эшитмеген бирев де, бу асгьаба айтды. Пайхаммар муну токъташдырдымы? Токъташдырды. Расулуллагьны заманында оьзю де этмеген, асгьабалар да этмеген затны бу асгьаба этип чыкъдымы? Чыкъды. Пайхаммар неге айтмады: сен бидъа этдинг, сен этген иш къыйышмай шариатгъа деп айтып? Значит, къыйыша. Бидъаны маънасы недир? Янгы иш. Янгы иш, дюньявий деп айта. Дюньяны ишлериндеги иш бидъа, шу сёгюлген. Амма диний, динни ичиндеги шариатгъа къыйышагъан иш бидъа тюгюл. بدعة حسنة, арив, яхшы, гёзел, атир, бир асил ишдир деп айта. Муна шу шуну маънасы, къардашларым. Сюйгенлени ихтияр бар, пусуп турма, сюйгенлени охума. Амма инкар этме, Пайхаммар этмеген, этме тарыкъ тюгюл деп айтагъан хата ишдир, къардашларым. Неге биз сююп, арив, гёзел, бир кёп саваплар сююп охуйбуз чу ишлени, о затланы? Неге тюгюл эсе, заманны вакътиси, бу ай къызгъанч ай. Замангъа къызгъанч ай болма тарыкъбыз. Малгъа, матагьгъа, ибадатгъа берип, бар затын пайлап, заманыбызны къызгъанма тарыкъ ай. Аллагь насип этсин, я Аллагь. قال عليه الصلاة والسلام, бир-эки гьадис дагъы да айтайым. ثلاثة لا ترد دعوتهم. Уьч тайпа адам бар, оьзлени дуасы шексиз къабул болагъан деп айтайым. Ай, къайтармай, шо дуагъа Аллагь жавап бере. Биринчи, الصائم حتى يفطر. Ораза тутгъан адам оразасын ачгъынча. Сав гюн дуа этип болабыз: я Аллагь, я Аллагь. Ораза ачагъанда да дуабызгъа жавап бериле. Экинчиси, الإمام العادل, адилли гьаким, башчы, имам. Уьчюнчюсю, دعوة المظلوم, кимге зулму этген буса, шо дуа этсе, шогъар да жавап бере. О саялы дуаны кёп этейик бу айда, къардашларым. في يوم الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله تعالى شيئا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه الله إياه. Бугюнню дагъы да сыйлылыгъы, артыкъ сыйлылыгъы бар. Жума гюн алай гюндюр. Гьатта Рамазан айны жумасына етгенбиз. Жума гюн алай бир сагьаты бар бугюнню деп айта. Шо сагьатгъа къайсы къул къол гётерип дуагъа етсе, я Аллагь деп айтып тилесе, Аллагьу Таала не зат тилеп, умут этип къойса, шо затына берер деп айта. О саялы гьар сагьатда бир зат буса да авзубузда айтып турайыкъ, яда гечмекни тилейик, яда, не билейим, ризкъ тилейик, биревню оьлюлери бар, яда биревню къайгъысы бар. Не зат, не мурады, не умуту бар буса, шону тилейик. Гьар сагьатда бир дуа, Аллагь шексиз шогъар жавап бережек. Дагъы да гетген жума айтгъаны, сыймай къалгъан артдагъы рет деп айтып, шонда эретурагъан адамлар бола гъой шей. Гьеч мен гёрмесем, эшитмесем айтарсыз, алгъа йылыш деп айтып. Артда ряд толуп ер болмай къалса. Дагъы да эретурагъанлагъа айтаман шонда. Эретурагъанлар, биз мунда гьадислени охуйбуз, къардашлар. Биз мунда динни агькамларын чечебиз. Онда эретургъан булан адам пайда алмай. Резко гирип чыкъгъан булан иътикаф чы бу. Гирди межитге, олтурду, иътикаф ният этди, сонг чыгъып гетди. Арив олтуруп тынгласа, пайхаммар бир пайда алса да болай чы. Бу шу женнет бав. Пайхаммар айтып тура чы, женнет бавну гирип ичине гезек гетигиз деп айта. Гирдик, гезедик, гетдик. Давут учун тюгюл, гьадис учун, Расулуллагьны сёзю учун, къардашларым. Бу чу дин. Мен учун тюгюл, Аллагь учун этейик. Хас Таала бир ниятыбыз Аллагь учун болса, таза адамлардан болажакъбыз. Гьали дагъы да белгили этип, иншааллагь, ифтарны гьакъындан къатты гюн деп айтадыкъ, гьали итни гюнге чыгъарабыз. Гележек къонакълар да бар, бу ифтарны эте бу жума, Аллагь буюрса, Аджиев бизин Салихан, Бийболат, шуланы семьясы эте, Аташка, Бийболат, Азамат. Иншааллагь, бу жума оьзлеге алгъан шуну, шу садагъаны. «من فطر صائما فله مثل أجره», Пайхаммарны гьадиси бар. Ким оразасын ачдырып къойса ораза тутгъан адамны, шону савабы да шогъардыр деп айта. Шо саялы сиз де къаст этигиз, уьягьлю, семья болсун, тухум-тайпа болсун, яда шунда этилген ифтарлагъа бир садагъа гелип буса да, оразасын ачдырмагъа къаст этигиз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Абдин абавум, амин. Дуа этип къоюгъуз. Амин, амин.